30-мӗш хут иртекен Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале халӑх уйрӑмах йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Юлашки икӗ ҫулта пандемие пула ҫак уява онлайн мелӗпе йӗркеленӗччӗ. Пӗр-пӗринпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫассишӗн, туслӑх юррине шӑрантарса ура хуҫса ташлассишӗн чылайӑшӗ тунсӑхланӑ. Каҫал фольклор ансамблӗ ҫумӗнчи хут купӑсҫӑсен ушкӑнӗ те фестивале ҫӗр ҫывӑрмасӑр хатӗрленнӗ тейӗн. Пирӗн ӗнтӗ ҫак коллективра тӗрлӗ ҫулхисем темелле. 15 ҫултан пуҫласа паянхи куна 70 ҫитмӗлтен иртни таранччен. Вӗсем ӗнтӗ пурте пултаруллӑ. Вӗсене ҫитмӗлтен иртнӗ тесе калаймастӑн. Вӗсем ҫамрӑк мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вӗсем юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, выляҫҫӗ пирӗнпе, ҫавӑнпа ҫамрӑк тӑраҫҫӗ. Пушкӑртсен юррин ташшине выляса ятӑмӑр та хуткупӑсҫӑсем ансамблӗпе. Пушкӑртран килнӗ коллективсем тухса пӗрле ташларӗҫ, пире поддержать турӗҫ. Вот ҫакӑ ӗнтӗ вӑл пирӗн халӑха пӗрлештересси. Фестивале вунӑ регионти чи лайӑх ансамбльсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем кашниех хӑйсен халӑхӗн пуян культурипе, ламран лама куҫса пыракан йӑли-йӗркипе, юрри-ташшипе, илемлӗ тумӗпе паллаштараҫҫӗ. Сире пурне те чунтан-чӗререн паянхи уявпа саламласа, ырлӑх-сывлӑх сунса малалла та питӗ пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх хастаррӑн утма сӗнетӗп. Чӑваш Енри пултарулӑх ушкӑнӗсем те фестивале хастар хутшӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ наци ҫыннипе пӗр сцена ҫине тухни вӗсене ҫӗнӗ хавхалану илме тата вӑй-хал пухма май парать. Энерги питӗ вӗсенчен, питӗ вӗсем те хаваспах килнине туйӑнать. Вӗсем те питӗ хаваспах ҫакӑнта паян хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Питӗ вӑйлӑ тесе шутлатӑп. Эпӗ ҫак Раҫҫей ҫӑлкуҫне 98-мӗш ҫултанпа 20 25 ҫул ҫитет ӗнтӗ. Ҫавна кашни ҫул хутшӑнатӑп ҫак Раҫҫей ҫӑлкуҫӗ фестивальте. Питӗ-питӗ ҫавна кӗтетпӗр. Эпир ҫӗннине ӗнтӗ вӗсем пире, эпир пӗлменнине вӗсенчен илме тӑрӑшатпӑр. Вӗсем пирӗнчен илеҫ пуль тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Юррисем те, ташшисем те вӗсен урӑхла ӗнтӗ пирӗнпе танлаштарсассӑн пирӗн урӑхла. Вот пӗр-пӗринпе ҫавӑн пек ӗнтӗ калаҫса, туслашса пӗр-пӗрне илме тӑрӑшатпӑр. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетет. 30 ҫулта Шурӑ Шупашкар 40 ытла регионти пултарулӑх ушкӑнне хапӑл туса йышӑннӑ. Куракансем те уявра чунпа канма пултарнине пӗлтереҫҫӗ. Лайӑхрах пек туйӑнать ытти ҫулхинчен кӑҫал. Питӗ килӗшрӗ. Питӗ килӗшет мана. Килсе кӑна ҫитрӗмӗр-ха. Неоднократные лауреаты участники республиканских Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль икӗ куна пырать. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленӗ.